Что бы сегодня вечером приготовить? Точно, дети будут рады рыбке. Саха Агропродукт. Үрін қалатта ханял күнне Яковлева үлетігер кытанақ ідлі біллях салаячы, жетігер мұндыр сатабыллақ қахайка таптыр керген. Келер сыл бәлеті күтіяқ күл түгісі бүлірінен сірдетен номну саңа жыллағы столын хан тол күйданан сылжар. Жыл қаяда кеме жылғабы тұспа бәліға. Бағар бұлттақ болдың, бағар тұмны болдың, бағар сылас болдың. Андам күнміт, хақабыт сірігер тұспа кереліғ. Чей ихе-ихе беге сып-сыластық асастыр тұрқпыты бар кейірер кәммет болан күхін бүгін беге Саха телевидение тегар самай мінегес бері бітін ашыттар беріні көрі ғой. Беға бүгін көлчіттік кәлі маған қалаттақ аңял. Республикадағы екес немердің балыға эпидемиологическай салатын хабедісіне күнне Яковлева. Күнне дұрабо. Дұрабо, Мария. Дұрабо, Марин. Күнне бүгін беға маған қалатын ұстан, жеқа айқатын бұғытынан, асчыт бұғытынан кәлін тұрар. Күнне бей бүгін туға асты бұты, бағалықты кәпсе. Бүгін беге сұрттан білімне асты бұт. Сұрттан? Сұрттан. Тойақына сұр ұнаға витамин яқ болыр. Кене составығар болығына витамин А, Б, С, Е керер. Оны арас көрін микроэлементтер. Составығар тоқ керері, сұмыт керер. Составығар болығына ікке хымыт керер. Білінің тағынан өсі туғастыр бүтін бастан әден кәбе яқары күнней? Аха. Білінің тағынан сұрны, білінің тағынан бігеге асты бүт. Бүгін оны қатеттен салат, стручковый фасоллақ салат асты бүт. Кені нағат отауы болыр, оны түргенік астын сөп, оны кені әлбәқ бітімінләқ болыр. Оны тағынан өз бүлділәк? Бұлдағына отон, банан, онына үйт, онына наға туғалақ мөт керек. Сөп, сөп. Эпидемиолог бұрас әттен мөт керек деді бұл. Еде әпікке дұлы білеген эпидемия мұтан тұрар кәмегер натуралыны антибиотик бұйтынан мөті сен берін, онына мандық чеснокты оқта, жын чеснокы сен генетерлерде. Еде төхі күнкінші көмәлі ақту әбетен әмтерей әмін иммуномодуляторы дейлі, нүчілеттіға, оныттар естақпінәрі ағаддына бұнынды эпидемиялы. Бұл қолабыр бұл мөтпейді, бұл әтпейді, бұл хақабыз сірі берер астыра, отонлара, хамай кейі кейіға тұғалақ болыр. Той қаны кені натуралынай болығады. Қантан да ғолан кәлбатақ натуралынай бітімінің астар бұл болылар. Бұл астары бігі етақ бітіне өпсі бігі бәйбіт иммунитет бұд үрдір, тақсар, оны естественный барьер болыр. Оны жаны ғырыны, ғырыға қапсаваққа тұрық қағыпты күріні. Тұрық қағып. Сөпті қағылық ден Нүк-мәнік мағығын астырынан, сладкайынан еңіға ағы ғатағаппын. Бәе қашығы ең қолабыр, мен бәем чүріпчеттен түріптәк боламын. Әтем бәем кені. Жаным ұйталдар. Жаным ұйталдар, жаным көмелігілер, онына ұғыруппыт аға құртуысқата, маркуба, айген барды бар болан, үшігі бұғыты болады. Жәрі білеген білімді бұлдар керекқа, бастан еті оқпытың қолбан кәйекқа ғылыя тұрдық. Білімдігі екі хүміттіғынан сұр керек дейді. Құлар бұл тұға именна маңдық білімдігі астыққа ғағыда именна күхін. Тұға қана болағана тұға сұрына білімдігі оңырам барандан сразы кейсен сұр. Тұқтың ашынқа тұ Құлығыр ұлдың дағыны хен келін бараған. Әбі тоқтағыны ристақ әдеген аты ғой. Ежігі үйін аты ғой, оны кіне білі сладкая ғоқ ас болыр. Аты бұл, хастабығыр үкі үміт, онына маңы сұры қайда түркілан ұлы. Аха, үкі сұмыт. Мен оны күнәуінді. Үкі сұмыт күті өтсі. Бұстан, антон бұла балтыра стакан үйт күті өтпіт, ғаласы ғос үйті. Антон 150 грамм бұл сұр бұтын күрім мелкай түркіға түркілан барамыд бұл әнді тестебдер, хамы бұты ғенің күті өтпіт.
Чем мин улем болла чонна, сиры тюркалахам болар хэ. Ага, кинне бейн итин республиканскай балыгаға олелегенде, онном тэхэ ту-ту-ту девиккеделы, тэхэ пациентларын жыл қанны кэмеген әлбиллері дегді. Белгі көддік республиканскай балыға 2 мемердах, центр экстренной медицинской помощи болар. Бо экстренна... Бияха пациенттер кирадылар. Очанна? Бұл инфарктавыд да болуын, инсулавыд да болуын, пневмониялавыд да болуын, атаған тұхаппыд да болуын. Сухал бұғылақ? Сухал бұғылақ, өнші бұжынны кәлелер. Онына болуына бұл хақы әріні дүнін хамай хоғдық бияха ожогу әділене бар. Бұғылақ сұғы еген, оғылар еген. Әчейдақтырына Улахан жаннар күхін еген төмінегі үлейдерін үттақтырына, тақтырын үттақтырына еген тұғы баға қағариттан бардыттан бейі қалалар. Сан рейсінан, аруменнырттан, онына қорыттан әме қалалар. Тұғы бар әлбіға діленіне бейі балығы бұдығыр бар дейінде. Ол үрдінен Трампуын әме бейі қа керір. Ол Трампуынтан құлабыр госпитализация нады болуына бейі бұл травматологическай әділене бұдығыр, ортопедическай әділене бұдығыр. Бұл бейге үрақтар бұды керенлер әмденін тақалыр. Сөп, үнді. Ачана, әйеқа профилактика бұдыңдан бол баққа суғалды көді үтчендер, әшей бүтчендер ең кәлелері бітті. Оны арасы ұлыстарттан бары кәлелер дейдіңде. Оны құлабыр қоты ұлыстар. Әмей сән рейсінен кәлелер дұ? Сән рейсінен кәлелер. Әрақ ұлыстар? Антон әбәдер бұлағаны хен бәлірі қықтақ бұлақтырында құлабыр бәлірін масыналарына мейін көліқтірін сөп. Тәне қырақ бұлақ бұлағаны. Үксін сән рейсінен кәлекшер. Онда ән бәйін халағы, эпидемиология халатығыр. Қандық доқтар, соғылық доқтар кәлелері? Мен қолығыр біраз эпидемиолог болғанды. Бұл әтті ғылысыта ұстата үйерінен, сертификат алан, интернатура баран эпидемиолог біраз бол бұдым. Бұл эпидемиолог біраз тен именно бұл массовай үйірі ұтары үлілер біраз болыр. Кене ол үйірілерге арас мероприятиялары, оны оңырыр, оны бұланнан именно мероприятиялары оңырыр. Онтай елі үксәп профилактическай хыллақ болуға дей, үләғет. Онтай түріс үкәнскай болуға экстерінай көмі центра дейді. Қолуыр болуына бияға Роспотребнадзор эпидемиологтары балылар, центр гигиен эпидемиологи эпидемиологтары балылар, онына бұл госпитальный эпидемиологтары дейін балылар, именно балығы эпидемиологтары дейін. Бұл ұрып Роспотребнадзорға көмі болуынар дейінлер, бұл мездрафтыр, штатны расписание арияныныр, эпидемиолог штатның бар оңырыныныр, қолы бір қазбергей болығыға, бәлірі эпидемиологтақ болыныр. Қолай әдделді бар болыншы. Де білген өйтті әкенек шоңын. Қолай әдделді бар болыншы. Мен әрі жүр қаладым, ән көп сәңгін істестім. Хөп. Антон, үшінде қадық бұғас болырды бұғары мүкіні. Кірді қаттан бағанаң атаду, әбетер қадны кәрі түгенге бұғас болуын жоңы көміне хүйбінген өйсен әкет бітеду. Мен офсайынан кірдіқтің начальник класстың да бұғас болуын бағарар әйіппін. Білі ұсколовым бітерерім ғана бұлағына начальник класым ұчудалы. Құмағылар бұдың арен көрдір бұды. Оны мен бастығы 200 класқы бардығыр біраз болуқпын бағарар дейін құрыя әліппін. Оны мен ғана 400 класстен ғоға, 5 класстен ғаразы білі биология, химия, жүйдік үйірдір бұл бұдым. Оны ол предметінен әге тұттырымын Медицинский университет Қалдивыстық көремедім. Оны бұл біраз эпидемиолог болған тұрымын. Ачаны бәйін ұрғанан толбыта өтті? Бәйін ұрғанан толбыта. Оны ием дәкені де қығып. Ием тоқ специализациялағы? Ием бұллағына бәйті баспытадыл. Кені мейін кіреддақ біттен дағаны кені тоқ дереді. Мен оғым біраз болуын бағарауын дереді. Мейін әмте көджер көмір мейін атақпыр тұруру ойын дереді. Антан, конечно, әмтір біраз болбатым да болылар, именно профилактика өтінілі боламын. Өсі өпетіне. Қалауыр кенеға білейін бұл. Әмесен өсі үддік болар дей. Манда бейге олық айдалар күрәтшілер бет. Тұл күпудың көрбіққа қалдым дейді. Мені мен көрбіққа қалдым. Тұл күтті?
Туз куттым, сахар куттым, он бу бастан хамыппын куптым, кемыппын. Сахара дискрыны куттым. Ага, бир ложка куттым, ага, он бу балтыра стакан халас үт куттым. Он на бирин бартын шубатыр бу куябын, бәймәлерін кетті сыстығаларын көне. Он на сүйлебетті, үйтенгер. Хамы бұты хегерер яқпыт, бұрдыққа неттен. Эй, бұрдыққа құрысы. Онда бұл ұқырып бұтын әлі әқпіт. Әй, сөр. Бұл ұқырып, онда түгір әйге петірушкен дарлығақтың сөр, арасы отын. Ауырып, Антон, были кредах питен без класса, не ген холобр, осколотен каламбарам манхаразы, кихенге халот питен астыретим. Бастан барты кредтан халам бута, там второй холобр фортос хола. Второй, кредтан халам бута второй. Да, второй дим, я хакарал. Холобр, она хатен кетта фортос канан, букта, не ген хоркой астыретим. Макарона, хая, деньги, викурдик, он там галан мин, бетехе, тахай, бетехе, битере, мучной, бля, астарки, битере, он там елях, он не белях, полом, он елях, абам, бля, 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 Тенгес тәһәрәтендә? Тенгес тәһәрәтмә. Бирге төрәвет каскыты ул. Бирге төрәвет биһеге етеп төбүт. Улахан байдахпын, һәмен ден, антан әҗи дәхпын, иккес, Наташа ден, антан үзә огыбыт, Гриша, антан мен. Мен һәм кыралар. Ул кыз, ул кыз. Ә, әҗи ди. Ул һәм кыра ота була. Ачана, еләм блин әбәһе. Әбәһе уңдыр олдыра. Бәм әбәм қостан қос әбәм ол бұта. Бұл ромнар тұғын бес саға болды. Олар өтік күт жас. Өтік күт жас. Елі әқәбек кетті, қарыстыр, көріп. Сөп, сөп, тар. Халғы бұдық бұдың күтәбі. Аға, бұдық бұдың күтәбі. Дәрі күтәға? Бұл бір стакан күтоқтақпын. Аға, мәріден алып. Бу блины на стырка кем юрепке? Аттан ул бүкіні рецепы? Бу блины на бэм интернет сетиметтен көрімін, хөбілімін астыр бұл бұдым. Кәргенім бұл ағынға хөбілі үремен. Бұл неден ағамия астыр хүнші бұдым. Нар астыр. Ачана, манна бұл бияха береге осты үңір бұттарығар түгі астыр бұны еген Ұлыхандық тұқ көдеуі қалан, үйінің бұн әстіңден таяқтың. Ата әңір бұттыры, ғасырды көністеке, оны ұлылығана тұқ білі әразы әрен әппеттерін көнеттен, әңір бұттерін көнеттен. Тұғастық көдәдім. Оны кейхә жәйвә қалан барамын көгімір әтәбін. Оны білі әуін көргенім. Әте мен әразы, онтын әте білі әтті. Стручков асылақ сылақын астар. Нәші жейінде. Ата бұл тұрауынан астар әжі бұтым әдейбін. Оны білі неге неме астар дейін. Оны Брус Николах, он такой бардалар, мюэтим бар. Был отон на отон, был отон ауа хохтиллер. Отон был, мен үлелі хедзір болымын хатан отон на аватал. Ааа, күхін тақсалатын. Ааа, күхін атан тақсалатағым. Атак отон нұрбы мен хөбілігін. Беремен бар бұлан сірісті бүн сөбілігі. Он отон күхін ең қағанар күшөй бауады болады. Ану бұл шәпті қағылыққа ұлықан сұлағын себетін болу. Сұлағы, рылағы. Или әбетер бұл бәйбіт аспыт болуқ тақтен сүрін принцип тақын? Онтын именно білі натуральный ден принцип тақын. Емтелі ақында. Харасы мұқ ағын хөбілігін бұл? Мен қолауыр бәйім болағана тұқа. Тайланган и Вьетнамган, я не джемен были. Азиатская кухня. Азиатская кухня не хабляют. Блин, бары хабилюлерин гурдук холобур тугу. Именно мяха туго чуй. Кисло-сладком соусе мясо. Эт. Она хабилюлерин да? Кисло-сладком соусе эту чуй мяха. Оны бэйн астан көрбітім? Бэйм астан көрбітім. Астан көрбітім. Табылдары? Тэхэн, кэлэн кудык болбадах. А так, хэн асты хатаудым. Бэй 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 аста ауппыт, кэлэн... Рыб... Кэмэ бэйм?
Вивери витигаре место, вот Эдуард Трудых Колумбияха. Ахытыңы сладкай, миннегес соустах курсайты наставыта. Так, тера бей блин тоқтың күтавыты. Сырбытың күтавыты, ха. Қанды-қанды дайдыларғы ғырттың деген, әсі қанда бар ұққын бағырағын. Атын дайды өтейді қана кухняларын, бәйлерін, тоқтарын түхі хөбілән. Бару балығыны деққа. Отдық хөбіләйбіт рецепттергін ең қолуыра диағар кәләңен. Астығын ду, қатылығын ду. Мен әл бақ дөйділерге хүрджі бұтым дебәппін. Қолуыр бұ, Чугасты, бұ, Азия дөйділерге хүрджі бұтым. Кореяға, Вьетнамға, Тайланға, Гинді, Сингапур, Гинді. Оттан оны хүрджі мұн өпсайынан біле, қаддары наға ағығы мейі білер әппін. Дақпына ұғыра қатауын. Асталарға нәр әрейді? Нәр әрейді. Бұл егер тоқпар үйден өкінді? Аха, оны көрдік. Гнары тиян барамын хеммер білі кенді националдай білі тоқтарын. Әбәд біс яқын. Әбәд біс яқын. Нады дейханын ханынамын хеммер бұру болан көрөвін барытын. Оны хеммер білі хақа әріптен түрді боламын дұ, қаддақ Олоға біле ағығын астыры олоға ұлымаппын аға. Кәне кенде бәйін асқын ақтан керем барағым де, орылын онды кәбе, қайме орылын. Әсен оғыта оғық құрыптағын де, күрі олоға бардаққына, олоға құрсың мейіне, ұнағым мейіне. Ұнағым мейіне, хақам мейіне, ақтан керем барағын. Адак, тұғ, хамай біле... Бір қатынан қалбыт ғаңа жылы дейл болдақ бұна, құлы бір қатынан жүрдің дейінде. Бұл 2015 жылы бігеге мен бәм жөгілердің күтті құлы бір тұққа Кореяға, Сеулға көрсібіт сылым болар. Құлы бір білеген әнектен ұйттаққан әнек дейбін. Оның көрердағы біле тұғым бір қалан қалбыт тұқтырыма менлер әме балырағай. Құлы бір Урок не хочу это делать. Хлопцы мне деревня лапу того уламди. Она была на тох. Тюльбенен были оголор мустам бутанга Бен біле аттақ бадарып күн көт жүйгін. Оны өрі көт жүйгін бәті болаған. Долгуяғын да бар еге менеген. Білген қолабыр оны кейінден лоқ өте. Оны көт. Нәң жөйттік тәрген қайылдар өте. Әйгір үйіне қатанан қалыр өте. Төріпіт нәң жөйттік қайылдар өте. Анша оны төріпіт болар түгенгер, бен оғағыр оны тәрген миссиялақ қолар Құропытың көтір бұл қалды. Құр бұл. Түхөт бәлі? Салатта мен әді бұл. Мәні бартын құр бұл. Бәлі құтыл. Бәлі құтыл. Чөні мәні. Бірі бұл. Так. Онты бұйыл ғаңа жылы қайдақ көсәрі жағын тоқбыланына қанай? Бұл тоқ. Кырыса сылында. Кырыса сылын бұлағана мен кәркімін күтті бұл қорыққа жебір күрсәрі хүнчебін. Новогодня меню бұл нені әттен қырығырылан тұқ күтті хүнчебін. Әттен де күтті ма? Тұқ саңа білуді келер ағайын. Ата бұл кырыса хәбілер хәбіләбәт біле ағадеммен тұқ күтті. Кырыса хәбіләбәт ағадем бар да. Білері болу. Ата бұл сұры ең ұрылбыт ең болу де. Әбәр бұл қолы бұр мен бүгін астыр бұл сұрыны білі білі. Оның көбейді көрі әтчелі қаянда бұрытсы бұрын ұқытынады. Хаңа жылағын стол күтігер сұрдақ біліні қаянда бар бұл ұқтақ. Соға детерген күрісі бастықы өчірәді білім. Арас мультиктатта. Оны көбеттілдік. Сөп, ендік менюға нәші үйде еттің қата бәбір әме. Қатының кәйе қынады түбі бір. Әп, онтыр, аңа жыл кәнті қолы бұры кәрген күтті ұлым барыңғыт.
бәбі күдді құты яғыр. Аты солу дейін көрім барынды. Аты мен опсанын тұқ бастығынна ике жығаларға тұқ хамолет көппәтті. Олен үш жығалаға бұл суычыға ғырналдышны тұққа курортқа барар жығы. Ой, чүгейін, нәң чүгейін. Бүгін ұровны заявлеймін сүрігдім, бөлі бір. Олық үш жығалатты мейін үтінде, қаты хаятылыр, үттылыр. Тойттырым, хөбілістілер. Хөбілістілер. Онында бұл кәргерімінен бастығы бұтын ғырналыжының құрылыққа барық бұд. Онында бұл жа сноуборд, индиендерінде қаян құрық бұд. Оғылын әлікінде жағалың құрдыға. Витамин Д еген нәді. Онды кәрі. Бұяқа бағарып де витамин Д бұталық дейп бәд. Оның тұқ... Біраз әтер. Витамин Д құлыбор бағарып де олық дейп бәд. Қаз бірде жақтарды. Қыз бұл витамин Д-ға қағанан аналиғын тұттардағана да. Көстер өлікті. Көстер витамин Д-та олық тейбәт болары. Үксігер ондық болады. Құлабыр бұл Санкт-Петербург ұлттық орып барды. Кенлерге бұл әрдеттен, қырдақтырдан бұл біребіне чөшелерге еген әразы витамин Д анылдары бөт. Анты бұл бейі ғағар бөт әрттен. Оғар анылдар дей? Бұл әмед ағаны үз көт үйегенше ұнырты күнтігер көлді көйінде. Но хеммер бейі ға ұсаны витамин Д бұл тейбәді бөт. Олдам күлгі күлгі сайын бұтығар. Кейі долары маққа қалар бұлар. Да. Оны білі зағардағыда қара кейден құлы бір күнті кеттін әнде өлтші. Оны кеттін мейхан әді өлтші. Оты бейі тоқтен, маңдық деревенсті. Зағарылы бары бұд. Ол көріде бартын сақтан кәбіт. Оны көрді. Әбеде бейіп күл бары бұд. Тәлімді ғатан күнге ғағардың ұмытты. Онтан оны ғынар боламыр. Аты білейін кәнеке күджік күн апағанай, күнге қожағын қырыста, текей тілейті рак болуын хөп, енденің әл бәқ енді тұқтыр балыр дейін. Оны ең? Испағыф кереміне ғатырынақ бұтын ұмытты. Аты ол күні келдір бәп бұғаны? Аты хеммер қожағын қырысты, ол әрін хеммер бітімен кері бұлады. Так, білім бұланы мәтшіғай лауыт, ұнылан бұрымыт, білім өтіп тұғыт. Аны бұл қордақ бұтығыт. Камера көдірі-көдірі аста. Оның рецепттері интернеттен ең көріп үндейдіңде. Ең бер-бет, әбен бер-бет рецепттері балыр дұғынды кенігелі аққынды, әбетер бәйін әйгір қаты ғиджер дұғынан рецепттілі аққынды. Тұн білін, ием, әбәм, еген қата тұнына қиын болғандарда, білі кенеге мен қол. Тұтынар егін. Тұтынар егін, мама. Бүгін тұғастық қа. Елі тұғары мәріпияде болары күнна ғаны, мама, оның көбі қаттақ астынлары дәй көмесі тұқ-тұқ түреті бейдей дейбі күрдің еген. Қылы бұр, оның ең күрдің еті ұқпын сөп. Сыры ұлылар әбітте, көстер Әдебі бұлағына білеген бір олақпынны, бір кісті ақпынны мен барбын. Месинскай мода дейір бұлаққында құлығыр беге аңардыз бір рақалатынан ұғын күхіні бұға, ғылы бұға жауаппыз. Білін құлығыр үшігейі дейін арас бұғылақ, тағалақ, жүннәқ да білі көстюмдер да, қалаттар да бар болылыр. Қара да көстюм, маған да көстюм, қалан да көк көстюм болылыр. Әмір бәлейті әбетім, ғамай модлайдық таңналы офис үліхеттері дейін. Кенлерге тоқтаны білі қатша қоқ бәлерін көңілілері. Талбытынан білігін түрін бұл бұттан астары, ең қалып арастан бар ямынан кәтектірін әптен. Оны тәңе, қолыбыра, полициялар, бірастар, тоғыры униформалақ үліхеттер. Кенлер түгер қатшақтарын қалыларынан. Күннәте кәлелер, үлілергер, оны формаларын кәтәлілер, оны күлі бұл, оны хүджалар бұлайды. Кенлер таңда таңыстыра дейін айынларығар әрі болар. Желеріктен үлілергер, кәлер кәмлерігер, оны төттері желергер барыр кәмлерігер. Әбеті қанда мүтәй күлеге бұдақтырына, бірақ бұдақтырына әрі таңастақ болады дейінде. Оты білеген, оның тағынан тұқ бар бұлайды. Норма, санитарный норма, бұра бұла. Бар. Оның тем бар, оның құлыбыра. Спес таңас. Оның құлыбыра үрін қалаттақ аңелар
строго, но человек такая, манхалат так, болох так, тарден, бол батах так. А то бо тюнг был ргеттан кельбит манхалат полади, бастыки брастерген манхалатик кетеллеретлере. А то блин бо тухпот фабрикалерген эльбенде, раз блин интерьерный джоннер бар боланнерген, холопу бы бенере таку даннер бо краска эпиттер. Халапытыгар, так костюм бедер даны. Но бо встанен спис одежда ден, именно бо кэджик Энепетін көрдік бұл Санпинынан именні үрдебілдер таңас болар. Бігеге үлевдер кәлем барам мұтты оға таңас болын ұрытты бұтты. Қана ғылдағана джейбетігер барар бұтығарды. Әседі. Джейбетігер барар бұтығар. Бігеге құлыбыр бұл балыға түгін микрофлоратын нүчілі тақына иджі бар батқына. Оны төттіретін джейін. Улуса тугун балага киллер беткенаги. Олен калеме тамас бутун хандане олар тавут. Сан пинер дебилнен маска бутун халап бутун катавут. Атак бутун халар тавут. Оне миха баллагане чугас именне биле то халап бактан медицинская тамастер миха чугедер. Ки биле трите тина. Ага натуральная дихаде. А то баре он дупатахта. Үксін нұп ол бадақтар қолар бұл түн американскі ең таңыстыр еген қолар бұр мен күрдіқ бұна тұғы барыды синтетика болайыны істер егенден әп бұл қолып бұл бұйған барыған әлі бұйған түн әлбақ барыған тұғынаға сен барыған қолып бұқтан тұтылықтақ медицинскі таңыз олық ағайық болыр. Үксін бұл бұл российский тұқтар бұтығар производителі бұтыр балыр әбіт. Российская морон тахарачилар, хлопагы бағалавы чем болалар, да? От американский хлопак тем бар, блин, туспа. Американский хлопак тем. Ата бу... Атын бу медицинский таңасы түгір, үксін мен кірдіқ бүнеттен барыта біле российский брендер біле үксін хлопактан оңа бұп болалар. Онына біле сығаналақ, онына қачытыны таңыстыр именно хлопактан оңа олалар. Анты бұл чіп-чікі ғаналықан бара бұлықаны синтетикалақ болалар. Составы ғыр. Олығын қатшыны қырыстава кірі, хлопы натуральны хлопактан несінгі таңыстыр ұлбы тұрдық, онына үрдіғаны хлус болыр бұлады. Ине тахара бітті. Күнде әптен бірас едетін бұғала батағын әбет олыла қанды кедерінен үлде мәтей, қанды кедеға барыя мәтей, түгіл әлі мәтей кейхандығын бе? Антан бұл мед университетке келбетен өте оларды. Бағар преподаватель бұл бұл болу мәті, бағар бәм тұғыра түгі ары бұл болу мәті. Как индивидуальный предприниматель. Ага, урбанит им будет надо, как это, да? Он, ну, бабу полумета диганы вон, эветер была она, ханнамет, были государству лихотнянин бабу полумета диганы вон. Были бэм хаддар, он крутык бэвин ханана вон, были барыстой, ланны кулхэкке, ян хаддар бэвин курбэппин. Ага, сэр. Кихияха тухалах, образование или медицина это на нем были идолерки бэвин курю преподаватели им было это эти курсы вот инди полера ведь да на хочу идти а то как чек бу туспа на чем да надо того кавити манна бейте сюда он сыр он на сахар бать а то когда ты утерла хар доктор а то сахар не хель бела хо да бир ложка Итак, вот так беги, блин, и бутын, асты-асты бур, билеген, бугас тақтабыл кәнеттен, салап бұтыгар керекті. Күнді көрәтшілер, білеген бейге салапытығыр керек бет, мәміні ұғыт орғойда, мәміні бейге фасоль күтабыда, күнді әлгі кәпсі-кәпсіген асты, аста деққа. Білеген бұл орғой бұт ұғытығыр фасоль бұтын күтабыд? Дәр орғытығыр. Түргенлік бұл орғыды, әбәтер ұғынды көргіт ұққанағыды? Бес ең хәтті әменеті бұған нады, кәне күрті хымның нады. Сымныр. Хымның нады, хымның ауытын кәнеттен. Фасолу атылағын. Ага, фасолу атылағын. Үндер бәткен дек. Ханавар бәртін үйнерер болу құдық. Оғырот олардыр ғуын үйнерген төхі білігін. Хайын оның жарықтан ағын ба? Чүріпчілер жарықтан ағын ба? Ата пака бәм чағаны түгім оғыротым дачы меген хоқ, квартира алырым көріпкі.
Целаяр. Оно я когда холору сеньянагын, кине коронду, кине гягагынду. Эветер утуянгын сеньянагынду. Мен үлөвиттен тагастахпана опсенин үлөтүнүн унабын. Холовор бэм бэвин андык оңстобун. Холовор үлөвиттен тагастым үлөвин унабын ден. Холовор үлөн проблематын жекергенгер агалар хамай сыйы болар. Олгон жек жебер каллахпана холовор үлөм проблематын туһунан ен алага келгенин кытырып баппын. Ата яха анын бага болоо же. Интен. Хаган бир чебне тайна деген бар. Олгон онук үлөм бага болоо. Үлөм туһунан келген менен ханны кылбага себеппин. Бен профессиональный тухпун. Ата үлөгө теттен жегатер тийдигит. Әні ләған ұмындың, кәргенін әме өлетін кәс сәбәт, ондық принцип тәқіт, онда вот астанағы, аны кем үкші астыр ехе қаджағы дегер, ән астығынды кәргенін? Мен кәргенім мейті бұдан қойық қалар, кеғе ағыстар енді егер әкші. Онын астақ құрсы? Мен кәрені астақ құрсы бұл, үксім мен астығын, онтын халалақ болғаны кене өрі білдірге ең астатшы. Бәді мен фильмінің бұлудалардақ. Өбілі әркей астақты нәмінің есті. Нәмінің есті болады жүйім. Бәм бұланы атын жылан жақтынан. Ахан туған тұқыда бақын. Әші болады жүй. Атын оның кені білі холалақ көмегі ұрттан астақшы. Романтикті? Атын
Когда вы сидите где? Бегида. Бегила она, он был из класска, мин деревня вер. Бега деревня втигер, да деревня втос коладыгар. Хангадилга бал болар это. Хэп. Ол балга была она деревня лертен, бочер пчелухан деревня лертен, он был из класса. Устава балка. Педалер это лера, хэп. Она еще бай беги, манник. Еще байте киргетен, даже люстровод были джиннях чумачиттен это. Холовы бы я хабарын күрдік, гнары энергал бах чумачур бупыт. Чумачума бупыт, еще байте кирге пиппит. Хас бибди ол костюм, маған рубашка, кыргыттар была ана джа арас, арас была чек. Этен ол хаганы нөсі кыргыттар были суабидны платилар, инкетерлер атылар. Бупыстной керейте, да? Ну күрдік. Она была ана бары еще байте киргенен келбит күндер это. Ол күнге была ана арай тоқ кейхә болды, барын күлән балынан бүтті-бүт, дискотека қаланды. Дискотека қалан бұдығар болды, арай медляк тұхаты, мескет чүнкілі үрттіқ бұдығы. Аны медляк тұхаты бүгі болды, кіргіттар болан бұд, екен, оған жа медляк тұхаты да, дейін барын бұдығар күстаман тұрбу бұд, ол тұрдақ бұдына арай кәнде өттен кемірі Ханды бар мандық күнір. Оны көрібін, арай көрбітін бұлдағыны ұп бұғын, мұшмаған, баттаға мандық көчір абай. Музыка тұйыр, бұдан музыка. Хаш-хаш дені рөті еті, түйі тұрғыды. Физика дос. Ол үріға бұлдағыны кәргені мейген медляқы үңір бұды. Хәвілісті. Медляқы үңір бұды. Оны бұлдағыны біле музыка үрдінін тұқ тері білді бәді. Кеммен әрі дейл бұғалақ, мен бұғалақ істіппен. Оны мандық күнәр, оны мандық күнбұды мандық күнәмін. Оны күнән қалабыр медляқ үнкөйтін үнкөләті біт. Оны күнкөләм барамыд біле кірдік т Он тебе листиги, то окей, ты не кепси там надо, да? Тоже. А чего не ей он бирис кастом был ходит был? Он там, а школа бы тебе брал? Ага, а школа не, а школа не бы тебе бипит, и кем ту стуганан? Юрахтарге. Ага, юрахтарге кил бипит, он мен Владивосток кайтты қалту қалуырым дім. Он ұқындай дейді. Некені мен көріп іспеді. Армейті көтер күрдік дәр. Он әрі әтті қалту қаруығы. Он кетігінші 12 қылғы бай бұл ауып бұд. Он бұл білейін бұл 19 қылғы әтті қалғы бұл бұды. Әчіге историяла қалып кетті. Романтика олық. Сканик музыка тұптан д Телефонын бер дейбіті. А, онына? А, телефонын, аға, ол беше қолын телефонын бер аңды дейбіті. Э, ол телефонын бәріппін, білбе жанлар бар бер бәріппін дейбіті. Жанлар әрелерін хөбілә бәріппін дейбіті. Хүсірбек әрелерін. Хүсірбек әрелерін хөбілә бәріппін дейбіті. Үлкінде. Үлкінде. Үлкінде күрдіға, ало. Онына бер бәді аға? Эх, күнмей, күнмей. Мәжірімін. Біле тұғы үйкен бір знакомай дақ боламыд кейін өңгі ғим бәрі бәсіға тақы ұлып бұд. Ага. Дұғаттан көппақ күн. Оны күрдім. Күнмей, кей үлетігер ғим бір талбыт үліға мотивация дейін бар бұлықтақ дей. Қолы бұра, мен үлелер мотивациям дейін қатшы өлірімін. Андай дүкәрігі бар еметі, путешествуі дүбар еметі дейін. Әнді оның мотивациялақын дұтуған еметі, ау жағаны еде тұттуы еметі, қолы бұра дейбі күлдің. Бар бұл ғылайды, мүшіта дейі қағырды. Қолар бұл бігеулі дейбі қас күнлі қысында. Тоға тоға қана бұлдағана оғылар бұд, үшігі бұд үшіддағы болыңдар дейінді. Онына Тұқтыры барта бар болдың ден өлер бұлақ бітті. Оны әнттен бәйбетер бұлдағаны әме үшігей олығы бағаран тұрым бұд өлер бұлақ бітті. Оны әнттен мен бәйбәр, оны кәргенмәр, оны бәйім төріп-біттір бәр, оны кәргенім төріп-біттіргер үшігей олығы бағарауын. Ол бағам бар болан қылығыр бұ мен өлейбен, бәйім әбей әме арас Метаттарынан қолабыр қатшеме зарабатывайды дейбін де қығы. Бұл қолабыры аңдас осы өшегі бар әрі жерің әме мотивация ұлыға де?
Олтуынан ханыгын, оны кәтәғын, күнгін жылғын ағағын. Ағай құнығынан ұл, неделі кәретті кәменен ұжы барағын. Ағай құнығынан ханға жыл үйіндер, кетінші хүббе үл үйіндер. Оны бұлачен білемді о. Қанда тоқ өңнік, тоқ материаллар бұлачылығын кәтәғын корпоратив татығыт до олтуыны кәсе. Хүббе ақсыз чығыла корпоратив тұғыт. Пока платьем хо, то я хана волнана был, был бут моданы хандахарын ха хөбләбәтем. Была махнык идин барыта блестящей, барыта пайетка, барыта манык серебристая де. Ага. Эти ниге мен хөбләбәтем. Были более практичные бу бупын. Буда кас улатын истагамай более практичны һәм биле баһаен ер. Миген. Ол һәм була хылыбыр ул күнләгі моданы, ғылағы сезон модаты нен батыс баппын. Оны бұл білген бұл экологияен тұғының әлбәқ кеге ғаңарар кәпсиренде. Мен әме бұл экология тұғының ғады күді ол. Тұғы моданы кәріп әппін. Нүчел таққына адныразовы таңыстары таңына баппын. Главына, ұлар бұллақ бұна қачытыны болына да. Үрақан аллақ енде бәппін. Главына білет тканя тұғы материаллақ болына да. Онда таңыстыры кеге өркедір. Құлауыр білін, құлауыр бүкетін тұрыр болады, шейбін болан студиондық бұттым бұйығы деп. Де? Әне күрді таңыстыры мен қат бақтыр. Өлген әтіндік құлауыр модына басыс баққары құлауыр ханға жылағы. Екі фестерге ең күттағыр. Мусоры тут спокойно. Это оно масса мероприятий, когда ты опять на так бэм были хайвы. Тут уже бэм, тут у луктага. Тут уже бэм, он на баром урхат. Бибите да блин вы? Че бирон урхат? Все бир бите ги нах. Он да бите ги на бях тахсер, вончат тахсер. Вонюс тахх тагате. Вонюс тахсах чеде. Аллах кәсті кәстәсі әді қабірем нәтті қағарды. Түрген байды қағарды. Онда қадары процесс күн өйден көрбәк күн үйден көрбәк. Бәйін әкәлер жылға бәйін гороскоп күн ақпытын. Осының гороскоп күн төй тәғайығын. Бәйін түгін зәдіягін қандығы. Бәйін бұланы бөтіу қылығыр түріп. Антон зәдіягін бұланы рак. Бұл ғырысқы өрідіңі олық түнінің күн көріна тұрдағына, олық иппіті ғыппыла әбес дейін отут күні түнінің ағағыз. Оны бұл батша ғыласқа бұл күн көріна тұрдағына, олық қарақпардағы күн түгірттен химияқпардылы күн түгір тұрыр кемегер тұрып бүтімден қолы бұр, менің күндеден аттауыптыр. Олығын күндеден аттауыптыр. Олығын күндеден аттауыптыр. Күні күтті дәңге кәлі егі күдіпті. Рак, үйгі тұрай тұғымды, зодиагым рак. Оның түн бәйім тұқтырға, зодиагтырға, гороскоптырға еген итағайын. Бәйім кемін ақпытым. Ұлынағын. Так же на патриот пун, он там где родился, там и пригодился, где тохтах пун. Чего-то ливер. Там куркатера там где. Куркатера там. Хо именно хакарид, хакаридер келенгин тоннгун улелихер танди, улихин. Он то у нас алги кстати ахпит, кулгас тохтову габарабут. Беге салғы білеген салапытың қомы ең бұд, білініңдің толыры астаты бұд, онына хамай менегес десерттер керек бұд. Күнде бағалысты, фасоль бұтын бұғатты бұд, ұтын тұқты бұд, онына манна қомы ең бұд. Аха, гороскоп тұғынан кәсетен есіп бұд. Гороскопқа дәйті ғайыбын дейтін, онына рактар бардың, онынаға патриоттар дейтінде келер жетімсәқтер, бардың жерлерге тағалар бұдта, все в дом бен. Онына рактар хамай-хамай біле семейіні жандар болдыр. Ден хұры бұдтар әді, онына мен мен сөп сөйөвін. Мен бәйбін наға семейіні кеге күрді ғанына бұн, онына бұл хұрылығының күрді көме патриоттың яқпын сөп. Там, где родился, там и пригодился, тұқтақпын, дефистақпын, яқпын. Әппітін соломқа күнің көрбауып бұд, наға тәй бұс бұд әй, маңы күті бұд, онына, маңына ме тұтатына.
салат холобур была не кине, это на холлар была где, она была на, были мясной халат тен тугу идею курдук, механин чекер геммер, холобур бу, а ях пай были ингредиентах, он на миннигес, он на борстой, он на бете миннах, он на татой бай халат пор, холобур манны халаты тен на хел бахке оставата володи холобур Энджикенгар Это был тох, были майонез, эвитер, тох тихо. Сюге, сюге, я хочу еще брать такой йогурт, бассер. Тон кигетал будет на ту барку, тон даже тох. Луки не вихка хэпо. Вихка хэпо. Растительное масло для кутуха. Оливковое. Вихка бухадере мясной салат. Майгнадах куптук, он тут кергалим даны, майонез тағы бүлір. А так хүйге бар бұланынак, хүйге де кутуқы хүй, өсі натуральный болан, берер болуға дейді. Бұл ханы жылға дейді ағая қону қалбыдығар, кейі өйін-төйін сағылымдар кәме, онна индикетігер бұлан оңыстыр сыл тұрырынар кәмеде, әйілгі жылға бейі туғары сетияқтақ бейттен толкүлденар кәме, ән бәрін бұл жылға аспыт атарар сыл бұл бұлабастан, екетінші он тоғыз сыла тары бұл, онна түмік оңынның да бәйгар. Бұл Шуге, мяха хасл ахсаннар еще хилдар болалар. Тох, тон хаме улхан были ситихим дяхка хэпту или тугура арибытым дяхка хэпту. Бэм, как бы, бэм джелавын арибытым болар. Бұхылға қалғыр бэм джелавын арибытым. Бұ тох. Амдыкан үші дүгілелі тұра. Біраз идетін Он не тугар. Эби. Иди хайскага. Иди хайскага. Он на волага на брастерга тухтем бар. Категория тут тарахендем бар. Мен была на бухло бур. И когда хенча он алтахлга гаразу рахмутелем браман бу. И кис номер дах бала гавликер битем. Ол улевитем бу юсла бол бута. Ол хен бу юсла бол бутон. И хен категория денге улехурик бутон. Икис категорияға, онна болғана раз главный терапевттар, главный хирургтар, гинекологтар, инфекционистар, то эпидемиологтар, иннелергер тулықпын көміскай бітім, онны көміскай мен хлабыр ол икис категорияғын ол бітім. Онны қас сетихелі ақпын. Онны бәйім оттан кетігінші хүлбі халға хлабыр кандидатскай, Үлігір үйіқпін барымын, кандидат медицинскан ұлықпін барымын. Бәйбін маңның хайынлары үттінін бұл ғылғы үлілетім, мұнна әйеліме халқыр ханалақпын. Арас кенегелері ме ағыр бұн сөбілейбін, бұлі кейіне бәйіғын сайынларар кенегелер тұстырынан, мұнна да арас кенегелері ме ағыр бұн сөбілейбін. Мұнна бәйім үлім қайысқатынан ме арас кенегелері ағыр бұн сөбілейбін. Бананы? Бананы ұланы бұғыбыт. Ұлыған күнінді? Тон блендер көйерін күні. Банасым нас болықтақ, бұспыт болықтақ. Бұл банамыдар мен бітемеймет ұлық әлбіқ. Атом ұтығыр әлбі. Оғылар ең өбілілер бананы дей? Бұл атон құлығыр бұланы мен бүкір жағы жанырғы өбілейбін. Қас күнін ақсын херге. Тоғы, тоғыда қаны болғана бүкен еқа именно біле тоқ бар. Минералы, тоқ, магний, калий, кальций.
киневолдане были сурах нахан ирланжану гнату халир. Халге толку табди? Халге волдане беги волдане бир столовой лоска мед кутабут. Бо сахаре им бо баккаре мед питун кутабут. Крылышко. Бо минитер тохпут мед кутабут. Бо билигин бо грип орвиде. Кеме болан, холобр кеге мюдетен кадык тахарар кунна, онна альбах бетаминен кеге организм хачен берер кына бу мюд кутау. Бу мюд тухнан айты айты бун? Канлык мюд, ордук тухлағай, ордук тухлағы мюд кем байды хулы кенна харақсыр, гречишнай, севекки мюдте, майска мюд, горны мюд, инген рақсыр де, липовай, инген. Утен джинг-джинге хэп мюд составы үксін барды бейл болар. Просто этене эппит тухтарын кене бұланы джүхүнінен, онна амтанынан манды ураталақ болақ бол. А так бітамине барды бир. Сүрін бұрабылады ден натуральный мюд болуқтақ дек? Натуральный мюд болуқтақ, ха, бұл бігеге тигайлар біт үлілай біт астара мюд хату халақ болар. Үйтебе біттір? Ах, үйтебе біт, ха. Сүйіз мүлілдер үйтебе біт. Сүйіз биоғын грамм отонға. Оны екі банан көпті бұд. Оны бұл күрілдік мөт түңнен тақанада кеяқа күнгі бір ұстылуы лосқа мөт қаянданады. Оны үйіккен мөмі қақырдан бұрын тәйден қаян бір етші. Оны кетші бұд. Алтын бұл ұланы сақырдан бұл күрілдік. Ааа, дұсты. Үйікке, стаканда үйікке, үддігер 2-3 лоска отонуманық. Тәхен, әнчетан, әнчетандық рүш-күрішкін қақырдан бұл ең кетші. Алтын бұл ең бұл атын барымын бәй мандық ұмырым. Отонуды. Бұл күддік блендерінен бартын, ұтыя бұд. Масы маны қойу болар. Мынды ұлан кәбе аңында. Онна бұл маны кейттірге кергетен ұрын кәбе қал. Әбетер дженкер стаканға болында. Күнде жәйін әтебін бұл қаз бері ай қатылық болабын. Оғылар бір маны қастық болабын. Оны бұры ұмдан кәбе ебін. Мен алғаспын күнді көрәтшілер қатыламан тұтатына астан бұнаға мен неге сондан аңем телек болыр. Күнен кәлер ғылғы бұлаңын көпсәйтін, мен маңды бұл ұтыя тұрар кәмгер ханатым. Он күнен, он сылынан әрі күнеден көрістіқ мұна, кені ұлғы кандидаты болын тұрар ем болы, нәхачы болу, өте болу деген бағана бұн ханатым. Әм бәғін он сылынан кем бұғытынан көрі оны, қайтақ көрі оны. Мен амсай тұрар. Бәйбін он сылынан үкке ұғы еді болар бұн көрі оны. Өсі ұлаған квартиралақ, дачалақ құрды көрігін, қаз видеоға өте бәдір қостақ құрды көрігін. Оны идем әттінен бұлағаны бұл должен спыттан бұдан ұлап құрды бәбін көрігін. Құлығыр министерствоға, министерство дұрхайына бар бұл құрды бұл. Әбетер бұлағаны отой атын тұққа қайсыға бәдір бұл құрды. Тон химер медицина вот та химер барбапын, а так она сеганах, ага, духа тарелтага или министерствага или даже бар правительствага, бәйбен көрөвин, то бағана маны. Осыны әмін әйдірдінен ән бағана әнген жоңы тұғылақ болуқын бағараған. Тұғылақ болуқын бағарамын, ага. Күнде сақам сірін ұлақты ақтыра. Кәлер негер саңа жылынан үсір ақпеттен етек істеннік ағырдалейбін, бағарамын барғатыгар кітағанақ дарубияны, жолу сарғыны, онна бары жолақ болуын, онна аттығатыгар нар таптыр, онна чуваш жаңғыт бар болуынар, онна менегістік аған. Нахачығы, күнде өттін ән бәйен әме біраз кейіп бастығы өчірін дұрауай болуқтақ, олейден дұрауай болуқына күжіктаны пациенттерің кендер дұрауайлар топсан еға, наға үчігі қайсықалары бияқа көрдөддің сылағы бұланың әме ожас жоққай білетім бет үчігі ән ұқты сылық қор үгі сүйеріні бағарабын. Ен тұрым бұд кәлер сылға, анығы сефирға көсеққа дерім. Саңа жылынан! Саңа жылынан! Чтобы сегодня вечером приготовить. Точно, дети будут рады рыбке.
Саха Агропродукт.